E mīharo atu nei e hoa, e mīharo atu nei. Nā, i a tātou e kōrero ana mō te kapa raiona, i kōrero māua ko tō tātou tohunga ōhanga a Brooke Grant inanahi nei, mō te taenga mai o te kapa raiona ki tēnei whenua. Ko taku pātai tuatahi ki a ia, ka pēhea te nui o te whai hua o tātou o tēnei whenua i te haerenga mai o te kapa me ā rātou apataki maha ki konei? Āe, tēnā, he 20,000 tangata ka tae mai. Nō reira, ahakoa ko te kaupapa nui, ko te whutupaoro, kāore e kore he painga ōhanga ka pā mai ki a tātou. Nui ake tēnei kaupapa i te whakataetae ipu whutupōro o te ao i te tau 2011? Kāo, nui ake taua whakataetae, nē, i riro ai i tō tātou ao ōhanga te takiwā o te 6,000 miriona tāra, ā, i tēnei wā ko te matapae o ngā pūnenga kei te takiwā kē o te 150 miriona tāra. Nō reira, he nui tonu tēnei, tēnei tātāwhāinga. Nō reira, me aha ngā pakihi Māori e whai hua ai rātou i te taenga mai o te kapa raiona ki konei? Āe, tēnā, kua kī, kua kī au he 20,000 tangata ka tae mai. Nō reira, kāore rātou i te mātakitaki te whutupōro ao pō, pō ao. Ka noho ki ō tātou nei hōtēra, ka kai i te kai, inu i te inu, tipi haere ki ngā wāhi tāpoi. Nō reira, me rarahu ai ō tātou pākihi Māori ki ngā hua ka puta mai i tēnei, i tēnei tira kua haramai. Mea anau, me whakaaro Tātou, ki tua atu o ngā herenga o te, o te tapawhā me kī. Nā, kua pānui e au, ko te mahi o tētahi ki Tāmaki rārā, ā, i kite ia ko Kī Pūhake ngā hōtēra, hō, nō reira ko tana mahi, ā, he, he hoko ai i ngā waka nukunuku, nē, te, te, te whare ki runga i te wīra. Ā, kua kawe atu ki tētahi papa, Reihi, rēhi, hōiho, whakatū ai i ēnei waka ki kō, kia tiaki tonu i ērā kua mahue i ngā, i ngā hōtēra. Me te aha, Brooke, e ai ki ngā kōrero, kei te whakapiki utu ngā hōtēra me ngā mōtēra mō te taenga mai o ngā apataki o te kapa raiona. E pai ana kia pērā rātou ki ō whakaaro, kia whakapiki rātou i te utu mō te noho ki raro i ō rātou tuanui? Āe, tēnā, ko te whakaaro tō ētahi, ā, koinā tētahi hua ka puta mai inā, ā, he nui ake te hiahia tō tētahi, o tētahi mea ki, ki te whakaratotanga. Ā, engari ko tāku kē, ā, me whakaaro pae tawhiti tātou. Arā, kua haramai te 20,000 tangata ki konei, ā, mehemea kua pai, kua rata tātou ki ō tātou nei, kua rata rātou ki ō tātou nei kai, ā, Te aha rā anō tō rātou noho ki konei, koinā te kōrero ka kawe atu rātou ki te hau kāinga, ki ō rātou hoa, whanaunga, pākihi, ā, ēkene pea ka haramai ētahi ki konei. Pēhea tēnei pātai, me aha ngā pakihi Māori e taea ai e rātou te tini o ngā apataki raiona te manaaki ki roto i a rātou anō? Hei tauira pea māku ko te te tāpoi o o Wētini Mītai ki roto o Rotorua, me maha ake rānei ngā kaiwhakangahau, me maha ake rānei ngā ngahau i te rā kotahi, kia pai ai tana manaaki i te tini o ngā apataki raiona ka tae atu ki a ia? Ā, āna, ko, ko te tūmanako ia nei kua whakaaro, kua whakaarohia kētia e rātou, ā, ki te nui o ngā tangata kua haramai. Nō reira, kua panoni ai pea i te hōtaka, ā, mō ngā mahi whakangahau, kua whakanui ai i ngā kaimahi, ā, kua tahitahia te whare. Kia kapo ai i tētahi kōrero kua rangona e au, ā, i tōu ake karaihe pea, Scotty, ā, maiaoreretia te maiaorere, eh? Nē, me, me whakatika i te neketai, ā, me menemene tātou, ā, mea, mō, mō ēnei toru, whā wiki kei te haramai, me whakapeto tōtā tātou, ā, kia tiaki pai ai i te manuhiri. Koinā te, te, te mahi o tātou te iwi Māori, nē, te, te tauwhiro i te manuhiri.